Halo, horas ma tulang. Halo, horas, horas, amang. Boha kabarna tulang? Sehat, amang, sehat. Oh, i do songon na lambok-lambok hata muna tulang. Lambok do iba mangalusi calon hela niba. Jadi ima na tulang, na naeng papatehon do au. Jadi tu helamuna na karejo di kantor kepala desa i nama, Pak Kadus i nama baenonmuna borumuna i. Bah, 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 daong bah. Ndang todongku be gabe helangku. Bah, boasa na tulang? Ai na piga-piga ari on so na lancar boras i taruhon i hu jabu. Dohot angka sembako, minyak makan, mau pe. Ah. Bah, tutu. Ai gabe muba do pikiranku amang tarbuka. Gabe patorang paribanmu si Siska. Balga-balga do na pandapotonmuna. Lumayan do inna te. Ai do na tulang, lumayan do memang na tulang. Ai tarsongon dia ma amang penghasilanmuna di bidang kedokteran on? Asa sude ipaboaon. Bah, mamang, ingkon tarbuka do iba hu salon simatua niba. Di bonohononku na tulang. I do. Mamang, patorang. Sahali manuntik singa 15 juta. Bah, bah, bah. Tulang. Balga, bah. Gaja 25. Bah, bah, gaja 25 juta. Bah, mamang, bah. I do. Dinosaurus 150 juta. Bah, 150 juta. Ai i do na tulang, ai maol manangkap. Sahali suntik do hape mambayar sinamot ni borungkon ate. Jadi songon i ma ate amang, hupasahat ma tu hamu paribanmu si Siska on. Pos rohangku amang. I do. Bah. Ai anggo adong do na kantor kepala desa, na au tengke biasa i be, ulang bangabana. Maminjam ma nantoari 500 tu borungkon i. So boto aha maksudna. Songon i ma. Horas, horas. Horas ma da, horas ma amang. Horas.